では会見を始めさせていただきます。まずは代表質問をさせていただきます。おめでとうございます。Muchas gracias a todos los presentes, a toda la prensa, muchísimas gracias. Como lo había dicho anteriormente, pues venía preparado física y mentalmente para una guerra y creo que Takei merece todo mi respeto. Fue un guerrero arriba del ring, pero pues la victoria nos favoreció a nosotros. Muchísimas gracias a todo Japón. 皆様ありがとうございます。プレスの皆様ありがとうございます。私たちはこれまでの質問にも答えてまいりましたように準備万端でやってきました。この戦争に備えたことです。私は大変武井選手をリスペクトしており、大変勇敢な選手だったと思います。幸いなことに私たちが勝利しました。チャンピオンになって今のお気持ちをお聞かせください。Pues me siento muy contento, creo que todavía no me la creo, pero voy a respetar como campeón y voy a defender las veces que sean posibles y tratar de unificar los demás títulos. 大変嬉しく思っております。今でも信じられない、ちょっとそんな気持ちがあります。しかし私はチャンピオンになりました。したがってこれから防衛を続けていきたいと思いますし、他のタイトルを統一したいとも思っています。スタイルがこれまで以上にアグレッシブだったように見えます。1ラウンドからダウンも奪いました。どういった作戦でしたか？Creo que hicimos un buen campamento y las cosas salieron como las habíamos planeado. Era el golpe que vimos que le entraba a Takei y pues fue con el que primero se cayó. Ya después lo golpeamos al cuerpo y pues al final ganamos por nocaut técnico. キャンプで培った練習の成果が出たと思います。プラン通りにことが進んでいきました。武井選手に放ったパンチはまさに練習をしてきたパンチです。したがって1ラウンドのダウンに通じました。その後ボディを狙い、最後は TKO で勝利することができました。改めましてファンの皆さんに一言お願いします。Pues muchas gracias a toda la afición japonesa, siempre me he sentido bien recibido aquí, me siento como en casa, quizá por los ojos que también los tengo así un poquito rasgados, pero muchísimas gracias a toda la gente, son muy buenas personas y volveré 1000 veces a Japón. 日本のファンの皆様大変ありがとうございます。日本に来るたびにいいホスピタリティをいただいております。また日本に来てきたいと思います。日本の人たちはとてもいい人たちだと思います。ありがとうございます。代表質問は以上とさせていただきます。ではここからはメディアの皆様からの質疑応答のお時間とさせていただきます。挙手の上でご質問をお願いいたします。いかがでしょう。では右側後方の方にマイクをお願いします。おめでとうございます。ナンバーエブの長と申します。以前2年前に西田選手と、日本で対戦した時と比べて非常にパワフルでパンチのキレも増したように思ったんですけれども、そのあたり、2年前と今の違いというのを教えていただけますでしょうか。no era tan fuerte como ahora, sí,
Sí, cuando peleé con Ishida venía de una lesión y venía un poco desconfiado, pero fue un aprendizaje bastante bueno, ya que después de 2 años pues vengo y me corono como campeón del mundo de la UMB y es cuestión de tiempo. Yo siempre he dicho que los tiempos de Dios son perfectos y bueno, se llegó el momento y la hora de Chispa Medina. 西出選手と戦った時は、怪我がありちょっと不安を抱えたリングでした、そのリングで私は学び敗北から、いろいろ学んだことがあります。そして今2年後 WBO の世界チャンピオンになりました。やはり、パーフェクトに近づくというのはそれなりの時間の経過が必要だったと思います。ありがとうございます。あとその学んだっていう内容、その具体的にどういった内容を学ばれたかっていうのをちょっと聞かれますでしょうか。Bueno, cuando peleé con Nishida no había tenido tantos sparring zurdos. Después de su pelea, el señor Honda me llamó y hice campamentos ahí con Tenshin, con los muchachos de Taken, con Tenshin, Subaru, Riku, mis amigos de ahí de Taken. Y creo que pues ellos también me ayudaron en la preparación para esta pelea de título del mundo. Y pues claramente se vio el resultado, pues estamos mejor preparados que antes. 西出選手とやった時はサウスポーとのスパーリングに、まだ経験が深くありませんでした。しかし、本日はうまくいきました。それは、本田会長が西田選手との試合の後、呼んでいただいて天心さんと帝拳のボクサーたちと、サウスポーのスパーリングをしました。そういったことが生きて、このタイトル戦に準備をつなげてき、今日は結果を出したと思います。ありがとうございます。おめでとうございます。その他ご質問いかがでしょうか。ロース本郷です。今後について考えていることを教えてほしいんですが、WBC と IBF はタイトルが返上されるような予定なんですが、この選手とやってみたい、このベルトを狙ってみたいというのもありますかね。Hablando del futuro, ¿con qué cinturón quieres agarrar, unificar? Bueno, pues ya eso sería cuestión de hablar con mis promotores, pero a mí me gustaría una pelea también con Seiya Tsutsumi, que es el campeón de la WBA, y me gustaría unificar el título con él, si se diera la oportunidad. 将来のことについては、プロモーターが話をすると思います。ただ私個人的には、堤誠也選手との、世界戦をやりたいと思います。それは堤とスパーをした関係などがあってそう思うんです。Creo que mi sueño en el boxeo es dejar una historia. Creo que Tsutsumi tiene algo que me pertenece y creo que estaría bien una pelea con él. Ya hicimos sparring y él vio mis fortalezas y mis debilidades, igual que yo. Entonces yo pienso que una pelea con él estaría interesante. 堤選手とは何か縁のある、そんな感じがしています。スパーをした経験も、堤選手とはあります。堤選手は私の、強いところも知っているし、弱点も知っていると思います。私も反対に、堤選手のことは知っております。ですので、できれば堤選手とやってみたいと思いました。スパーリングパートナーの天心、那須川天心も世界王者を狙ってるんですけど、彼とはどうですか。
Bueno, Tenshin es un gran amigo, creo que la pelea se daría si el señor Honda quiere. Entonces, pues no estaría de más, no estaría mal pues una pelea con él, pero pues somos amigos, entonces se tendría que platicar y si en un futuro se da, pues está bien, que gane el mejor. 天心選手は、私にとってグレートな、友達です。それは、本田会長が決めることだと思います。まあ、そういった試合が組まれていいとは思います。しかし、私は彼のことを友達だと思いますので、よく話し合いたいと思います。